gücümüz yettiğince, ayakta durabildiğimiz sürece, Allah güç takat verdiği sürece büyük bir ihtimalle herhalde sahneden böyle doğru işte neresidir o? Karacaahmet'e, öyle oradan doğru gideriz yani. Mahmut Tuncer'in şakayla karışık "hayatım film olursa Serenay Sarıkaya oynasın" açıklamasını soruyoruz Mustafa Keser'e. Beni Serenay Sarıkaya oynasın dedi. Sizin de daha önce Serenay Sarıkaya, kadın oyuncu. Ne alaka bu? Kelelaka. Bak bu son zamanlarda şüpheleneyim mi senden oğlum? Şeklin değişti. Ne oldu? Kadınlar oynasın diyorsun. Aman ha. Sahnede Mustafa Keser eğlenceli sahne performansıyla. Neşe.